halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Tando ay ginto, ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige po, Diyos marhay na aldaw, Huwebes, St. Jude ngunyan, Fetsa 22. So gabos na devotos tabi dyan ni St. Jude, dahil makalingaw magpasalamat lamang sa oral daw man na intersesyon na pagbuhay-buhay, anuman po ang kasiributan, amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagba-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan na po kita, kumpadreng Nald. Sagko dalas 10 kita pa ding nalano. Nagkakaperang minutos na lang po yan na actual running time niya to, actual running program time. Sa Luas and Megaforce, Diomar Jimmy Al. Sa kuyang kumpadres, si Ans, si Renz, Buda si Luwens. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Sa technical control, pading Nald Baldo. Siyempre sa Newsroom Production Research, tarabang-tabang niya, News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela. Sa production, yaon dyan si Angel Mustaza. Sa IT, si Arven Buda, si Richard. Ako po si Pio Fernandez. Diretso kita kan mga istorya. Nasa linya si Luwens sa Barsena. Luwens, maray na aga. Go ahead. Salamat tabiya, Sir Pio. Maray na aga, asin na maray na aga sa gabos ng mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, problema sa validation, hali sa mga pribadong laboratory examination na inireport kan lokal na gobyerno kan syudad ni Naga sa Camarines Sur ang naging dahilan kung nanata ta 58 ang naitala sa indang panibagong kaso samantalang 14 man sana ang bagong positibong sa COVID-19 sa indang lugar kanakalihis na Hulyo 20, 2021. Ini ang paliwanag sa DCGB News ni Department of Health o DOH Region 5 Regional Epidemiology and Surveillance Unit Nurse 5 Ken Nuida na kaya nangyari ini dahil tamay mga kinundusir na mga COVID-19 testing sa mga pribadong laboratory examination sa luwas kan Rehiyon 5 ang mga taga-Naga asin nag-agi mo na sa masusing validasyon bago maidagdag sa record asin matawanan nin Bicol Patient Code kan Department of Health. Importante susug kay Nuida na kung mapag-aramanan na ansarong individual positibo sa COVID-19 sa mga pribadong laboratory examination, mag-report tulos nga ni na dainaliwat ini mangyari. Ipinaliwanag ni Nuida na may mga lay na pigsusunod ang Department of Health may kinaaraman digdi. Kaptang kampahayag ni Nuida. Boss, may basihan po yung ating paggawa, which is yung AO 2020-0013 na kung saan po ini-include po dapat natin ang lahat ng mga COVID-19 cases as part of the list of the notifiable diseases being recorded and reported ng Department of Health.
And also, may batas din po tayo which is the RA 11332 na kung saan po sinasabi na this is a mandatory reporting of notifiable diseases and health events of public health concern. And to categorize COVID, it is a public health concern, lalong-lalo na at this time na this is still a pandemic. So therefore, ano po yung reminder natin sa lahat? It is important for individuals po na i-report o inform ang sa indong mga LESUs or Local Epidemiology Surveillance Unit kung meron man po na positive RT-PCR results kayo na naipagawa sa ibang mga laboratorio outside of the Bicol region, lalong-lalo na po kung sa loob ng 14 days bago nag-develop ang inyong symptoms for COVID-19 or kung yung araw, 14 days before kayo matest at nag-positive kayo, nandito pa kayo sa Bicol region. Yan tabi Sir Pio ang pahayag ni Sir Kenuida kan Department of Health Region 5. Mga dagdag na bareta, ako po si Luwens Bursi Barsana. Sige po diretso na kita sa code alas 10 ta Webes ngunyan pag alas 10 tabi an programa kan PhilHealth. Diyan sa Purok 5 kan Kirangay, Kamalig ba yan pading na Kirangay? Tama ba? Kamalig, iyo, tama. Pag-irumdum ta sa naman tabi sa nagakapirang nagmamakulog sa mga proyektos kan gobyerno. Tama po yan na magmakulog kita sa mga infrastructure projects na pinag-iimplementar because we need it much. Tanganing iyan na ang mga proyektos na ang pundo hali sa sato na tawo mapakaray talaga man. Lalong-lalo na ito bagang ipipaagi sa mga kontrata, ipaagi sa Departamento de Obras Publicas, sa mga manlain-lain na engineering districts, kaipuhan ta talagang mabantayan man iyanin marhay. Pero alagad pa ding nalda, ang pagbantay taman to sa tamang perspektibo. Lalong-lalo na ang paggamit kang social media. We cannot deny the fact na ang pag-post sa social media sometimes iyan po does more than harm than good. Gustong sabihin, mas gulpi ang nadidestroso paminsan kaysa sa pagkakatabang. May retrato dyan, may video, may tanog, gabos. Kunyan, iguaning sarong proyekto dyan sa Kirangay sa Purok 5 na i-post pa ding nald questioning itong sistema kan trabaho sa paagi kan pinag-aaligar na substandard na paggamit nin kabilya, sala na pagbugtak nin hagdanan, manunungod ini sa sarong parang dike. Ngunyan, ang pangapudan ta, siguruhon man na kung an ipinagbubugtak sa social media, veripikado. Because kung mabugtak kita dyan, ning half-truth, ang konklusyon kan tawong nakakahiling, asin ang konklusyon kan publikong nakakabasa, sala. And it will now redound duman sa pagluya kan tiwala kan tawo sa halos gabos na sanang ipig-implementar na proyekto. Ilinga, nag-post duman sa Facebook yan sa Purok 5 kan Kamalig sa Kirangay, pinag-aligar na sheet file daang ipinagbugtak itong
flood control di ke. So sheet file dang ipinagpairarom, imbes ng 6 metros, 3 metros man sana. Pero dahil man padingnal, nin pruebas. Dahil maning pruebas na mapatutuo duman sa iyang pigpost sa Facebook. Now, ano ang resulta kaayan? So tawo na bakong inquisitive mind suminakongklud bagatulos sa indang nahihiling perse, mataram ay sinaputi ngayon sa trabaho. Di ano ang magiging epekto kan sa tao? Ilingan na ngayon gobyerno, ilingan na ngayon mga proyekto, mga daing ngayang kamugtakan, without even putting unto the eyes of the public kung ano itong aligasyon niya o kung ano suporta niya duman sa aligasyon na itong sa pagbugtak ning sheet file, 3 metrosan mananggad ang rarom, dai maning ebidensya. Tabi dyan. At dyan sa kirangay, kang kamalig. Ikadua, itong pinagasabing kabilya na nakalatag na ang distansya pa di haralakwaton o ba kung tama sa sukat, pati itong dimension kan iyan na kabilya na ibinugtak duman sa diki na ito na pigigibo. So rinitrato pa di. So bako pa man talagang tapos na dai pabubuhusan, na dai pa man nakalatag, so gabos na kabilyang dapat ibugtak. Rinitrato na ito sa Facebook. Ibinabli sa Facebook, making it appear na iyo na ito sububuhusan. Ito palang padingnal. Bako pa man ito, bako pa ito tapos. Dadagdagan pa ito kan tamang kabilya, budo sa tamang spacing, display sa tamang sukol. Ibinugtak na sa Facebook, calling the attention of to the engineering district na imbestigaran. What is there to be investigated for? Nabako pa man ito tapos. Tabi. Ungo niya na proyekto tapos na binugtak na tamang mga kabilya. Taday pa, kan rinitrato ito, nasa porsyon pa dingnal na ang trabaho. Bako pa man talaga ito bubuhusan na porsyon. Kaya dahi pa man sumakabilyang tama duman sa sukol. Ngun yan. Kana itama na inabot na ito kan tamang patrabaho, so portion kan tamang patrabaho. Na sukabilya tama na. O ano pa kaan? The damage now has been done. Diba? Igwa pa dumaning portion na hagdanan daa. Tarabingi tiribang ang istorya pa lang kay itong hagdanan. Itayan bagang diki pa dingnal, dapat may hagdanan-an. Kaninabot na duman sa porsyon na ito, may propriedad sa tangod ka ito na dapat bugtakan kang hagdanan. Habo da kagrugaring na dapat na natatagudan kan dapat bugtakan kan hagdanan. Habo da ko ta na bugtakan ito ning hagdanan. Kundi kapitan, nag-intervener gayon, nakaipuan may hagdanan. Di. Natapos sa proyekto, ginaba girara ito pa nila, binugtakan ning hagdanan, kaya lang epekto, medyo steep na ang inclination, suinot na trabaho, sinunod kan kontraktor, kagustuhan kan duman sa may daga, tanganing daing rebok, na day pagbugtakan ning hagdanan, day binugtakan ning hagdanan. Kung di nag-intervenir da kapitan, pinabugtakan ning hagdanan, binugtakan ning hagdanan, the effect is that, ito talagang inclination, medyo medyo roho lang kauna. Yun na po ang nangyari. Diyan sa istoryang sa Purok 5 kan Kirangay. Tabi. And inda ko sana, be sure kamo dyan na bubugtak kaya na mga istoryang sa Facebook. Po. Siguro nito na talagang iyan kung sisay ang kontraktor kan, kung talagang numerical ang kontraktor kan, tabi. Kanon lang nindo, pasiguruhon lang tabi nindo. Yan. Yan po ang imbestigaran tabi o diyan sa konseho kan barangay sa panginginot kan kapitan diyan kan Purok 5. Kung nin marhay, tanganing matanos, mga minaburutwang istorya. Kung talagang sisay ang kontraktor kaan, buda itong mga nagbutwang itong mga istorya diyan. Mabiripikar po ning tultol. Ngunyan po na ayuan, may mga
nagkaka-receive man kitang informasyon na on the other side of the story, bako man palansiring kan sa mga nagbubutwang yan ng mga istorya. O paano nakaantabi, ha? Tultulon sa natabi nindo dyan. Sige po, maray na aga tabi, Dan Orenze, Dan Alpha Phi Omega, na late ako duman tabi, Dan, sa tatuyang Tipanan, na lugar. Nakaduman ako mga several minutes after 7 a.m. Dahita ka na nahiling tabi duman, Brother Dan Orenze. Sige po. Siguro lang tabi nito dyan, sa Purok 5 kan Kirangay kan Kamalig, na before na magburog taknin mga arog ka iyan na mga aligasyones, akusasyones sa Facebook, verifikaron in tultul. Dipisil, it will do more harm than good. Sabi. Po? O yan, so nagbuhos na duman sa porsyon na itong naritratuhan, an ibinugtak ng sukabil. So tama na ta. Kan retrato ito, talagang bako pa man ito tapos. Mabugtak pa talaga ng kabilya. Naku naman, paano ba yan? Ege po. Diretso na kita kan mga istorya. Nasa linya. Ans Galero, Ans Marhay na Aldaman, please go ahead. Marinaaga, Sir Pio, marinaaga sa mga parantabay, sa mga dagdagman niya tong bareta, sa paagi asin Espersos, Sorsogon Provincial Police Office, na pinanginginutan ni Provincial Director Police Colonel Arturo Borwal Jr. asin Sorsogon City Police Officeman katuwang an PNP Bicol na arestar nindaan sa rong babayi na nagbalukot namang suhol ni 65,000 pesos sarong LTO enforcer para sa na ma-release ang kumpiskadong van kay ini asin lisensya. Sug sa impormasyong ipinaluwas mo niya naldaw kana sambitan ng sa asinman kan LTO Bicol nagkondusir sinda kasudman in entrapment operation sa ampang mismo LTO office sa Barangay Kabidaan East District Sorsogon City kontra sa suspitsado na namid bida na si Sabrina Lopez Escarda 26 anyos ining negosante. Ipag-coordinar sa ipatura si LTO Bicol Assistant Regional Director Vincent Nato asin napag-araman na suspitsado binalukot na suhulan ni 65,000 pesos ang LTO Patrol Officer na si Joshua Jan Trajano Sanchez para ma-release nga ni ang tulong driver's license in na tuluman na plate number na pagagamit sa nasambitan ng kumpiskadong kolorum na vehikulo. Sarong pouch ni baby wipes na may laog ni 45,000 pesos asin sarong Marlboro Red na kaha na may laog man ni 21,000 pesos na total na 65,000 pesos ang nakumpiskar na bribery money. Man ay narastar kan mga otoridad nasambitan ng persona dahilan sa pagbaylar sa akta ni po o kaya sa Revised Penal Code Article 212 o ining corruption kan public official. Kung nalado, nagpatanid ang PNP Bicol asin man ang LTO Bicol sa paagiman ni nato na dapat na sunod o arugon ang siring ni mga gawi-gawi dilan sa makusog ang koordinasyon nindang duwa o kaya randuang ahensya para makortar ang nasambitan ng mga problema. Taga sa inso na dakop ands. Taga ining suspetsado tabi, Sir Pio, taga Sorsogon man sana ini. Taga Sorsogon. Ngunyan, ang sistema niya, malagay ko ta siya. Lagay ko ta. Ninggura, no? 65,000. 65,000. Yes. Ngunyan, na-entrap siya. Una niya, magiging smooth so transaction duman sa LTO, sa may Oo. opisina kan LTO ngunyan, na-entrap na siya. O duma sa LTO Sorsogon. Yes. Ayan, malagay siya ng 65,000 para ma-release So van, tapos sa mga lisensya. sa mga lisensya. Bad sala, paano sunado man niyang tao? Nakasalasunado man niya. Salasunakiblit niya. Dahil karaw lang. Bad sala, o kulang. Pero that's good na-entrap, ade. Yes. Ara mo, sa puntong baad sala, sunado man niyang tao talaga. So, tultol. Tultol. Si tultol, yan. Tultol. Kaya nasala siya. Kan sayang rinanihan. Wala sa gibo-gibo niya. Sala, sugibo-gibo niya.
65,000 na tumataginting. Mataginting. Ginagpati sa pouch kay baby wipes tapos sa kahagi sigarilyo. Kisay na ko ta na igagaw-gaw. Gawgaw niya ko tayo ni kay LTO Office Enforcer Joshua John Trajano Sanchez. Ngunyan, ining si Joshua nag-report sa otoridad. Report sa otoridad ini. Report na ko niya kay ARD nato. Oho. Tapos si ARD nato nakipag-coordinate sa PNP Bicol tapos sa Sorsogon PPO. Da nga nagkaigwanin plano na magkaigwa ki entrapment operation. Yan, direct bribery ang ginibo ka ito. Yes. Oho, mabuhay ining si Sir na Trajano, tama ba? Yes, Trajano. O dai siya na tultul na tawo ang na-approach ka itong so naglagay. Yes, bata. Aki paning patrol officer ni 26 years old. Idealistic. Yes. Ang idealismo niya, 26,000. Yeah. Okay, di ba? So, tama ba kung sabi ta? Tala, sunado man na tao, kaitong sunaglagay. Tama. Oh, so tultul na tao na dumanan. Yes, nabalologod siya. Aki pa, si Sir na Trajano. Yes. Ege. So yan tabi sa piyo, ang informasyon nga sa kampo General sa Minola, kay Bahan si Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Istorya. Oras. Pilipinas. Sakto, alas 9:30. An oras hatod sa Indokang Rexonol Forte. Lakas banat sa apat. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep tablet. NeoZep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C tablet. Enervon C tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinele, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang big Milo Paxi Grocery Card! Basta! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand.
2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, naisweldo na, naisweldo na, naisweldo na, naibili ng Bear Brand. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Galing pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Start twerking like Miley. Tingog kan Banwaan. Twerking like Miley. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa kumpadring Nal. Dire-diretso na kita sa programang Tingogan Banwaan. Sabi, itong pangapudan ka na DOH na magsunod sa protocol, tabi,
paorotro naman kita kaan. That's the least that we can do kita po na mga ordinaryong ciudadano digdi sa Republika kang Pilipinas. Ade, with the advent kaining Delta variant, yan po, primeroan pangaji padingnal, sabi tabaga kasuhapon, budan panarig sa mahal na Diyos, buday kaduaan pagsunod sa protocol. That's the least that we can do for the government. Let us not ask for too much baga padingnal ade. Because the government can just do so much enough according sa kakayahan man kan mga nagpapadalagan budakan sa tuyang resources. Remember na ining sa tuyang pag-existir pangunyan ang pag-funksyones kan mga institusyon kan gobyerno, ang pagdalaga ng ngunyan kan ekonomiya was because of the effort man ka sa tuyang mga leaders. Kaya yaon pa kita, nagsusurvive man tabi. Ano, dai na masyado po na pagpara kuhestyon. Kung dai baga kumpadring na makakatabang sa ikakagaan, tama na muna na pagpara kuhestyon, di ba? Ining sa Delta variant. Hidalion ta na, ano ang gusto nindo, mahidali na mag-lockdown, mahidali naman na dai paruluwason sa mga tawo, madalion magtaram ning arog kaan. Pero pag linakdown na, ano na naman ang masunod? Hain na ngayon sutabang. Dahil na ngayon kami nakakalos, dahil na nakakatinda, dahil ng pagkaon. Yan, we are just basing our statements duman sa tip of the iceberg na nahihiling ta sana. Pero sa irarom ka na sa likod kaan, ang mga gobernantes niya to, mas mahiwas po ang konsiderasyon na pinaghihiling, pinag-take into account bago mapaluwas po nin mga desisyones. Yan, ang Delta variant, madali makaulakit. Okay, uyan na po sa Pilipinas, nabibilang pa sa puro kan kamot, budakan bitis, ang mga naafektaran. We pray na dai na iyan magparadakol pata talagang delikado yan. When it comes duman sa mga regulasyones na ipapasunod kan gobyerno, we should just trust the process po mo na tabi. Ano, kung ano ang iyan na mga desisyones kan nasa gobernantes niya to, bako po iyan mga haphazard, ano. Grabe ang pinagkukonsiderar ka iyan na mga bagay-bagay bago po mapaluwas nin mga statements, policy statements. Naghihidali na kita na mag-lockdown with this Delta variant na naisihan ta, mga nagkakapirasan ng bagay kan Delta variant ng kan COVID. Pagkatapos ma-recommendar na kita, asin hanap na kita sa gobyerno nin aksyon o kung ano, tabi. Yan, we understand na talagang dapat niya to yan na mahidali, pero sa likod kan sa tuyang maniugot na makalikay sa Delta variant ng tabi, ang sa tuyang mga gobernantes, rest assured na dai po yan nagpapabaya. Bako po yan basta-basta sa namakon. O sige, i-lockdown na ang Metro Manila. O sige, i-lockdown na ining kung anong rehiyon. O pagkatapos ano na po, sabi, dakol ang konsiderasyones na pinag-aadalang kaan. If we will implement this policy, anon magiging epekto kan sa arog kaining aspeto kan sa tuyang gobyerno, anon magiging epekto kan sa mga lokal na gobyerno, anon epekto kan sa lado kan ekonomiya, anon epekto kan sa lado kan seguridad, sa lado kan transportasyon. Tapos po yan pinag-aaradalan, and ano ang magiging epekto kan duman mismo sa problemang pinag-aantabayan na niya to, buda pinaglilikayan, pinagresolveran, Delta COVID-19 variant. Ako, let's not put too much man tabi. Kung disgustado sa gobyerno, sabi, tahaw na inikandalagan kan sa tuyang sitwasyon. It won't help na grabe an sa tuyang pagpara titino mo na tabi, ano, yan, paano kaan hilingan nindo? Kung day mag-lockdown, masabi mag-lockdown, tao yan na sa Delta variant.
pag nag-lockdown, lockdown na yung tamang gutom ang tawo. Buhian nga ya, turusan nga ya. Joseph naman, Ay, nako, tabi, ano? Yan po, tabi. Pero, ini po na kwan, na Delta variant is something that we should be sabi na nga ni alert kung paano iyan na sistema na. Sandali, may nagapo sa telepono. Hello, Marhay na Aldaw, tabi. Hello po, Marina Aldaman po. Upo. Ara mo po, makatakot ng panahon. Ay po, dadagdagan ng pagbasa Diyos. Upo. Tapos mag-ingat po talaga kita. Sana po ang gobyerno, dahil sila magduwa-duwa, magtabang sa tuya, lalo sa mga Diyos na magtabo. Makahirap man po ang mga tugang ta. At nga po, pag narumduman ko po yung mga ilan na yan, ng mga virus na andyan akong para ibig. Kung ano na siya ng gibuon ko sa uwal daw ng pamumuhay. Yung gani, baga. Gabos, iyan ang punto tabaga, Madam Tia, tabi, na pinag-i-emphasize tadi. That's what I'm driving at. Pigo konsiderar kaan, duwang bagay kan gobyerno, health aspect and economic aspect. So, ekonomiya, so pagbuhay-buhay kan mga tao, lalo kita may kinapobrehan. Talado naman kan salud, sumaprotehiran kita kontra sa COVID, lalo na kan Delta variant na iyan, di ba? Kaso nga po, ang mga Pilipino, matagas ang kayo. Pagsangaran ka mga bawal, dahil hindi nagdadangog sa gobyerno. Dapat magdangog sinda. Grabe ang pagbasol pag may nangyari na. Gobyerno man giraray na obligar kang pagtabang. Iyo nga ni. Aram mo tabi, Tia, kadakalis bagang mga tao nagsabi na ang mga nasa gobyerno, mga nasa tronos y dominasyones, na talagang ang satuyang kaban, na halos mamarana dahil lanta so ekonomiya apektado kan pagpara-lockdown na yan. So kita, mga nagsasabi dyan, babagal ngayon aksyon kan gobyerno kontra sa Delta variant na ini, mag-lockdown, madaliun baga magtaram ka anta. Kita, nakakahiling sa nakan, ibabaw. So irarom kaya na pinagkukonsiderar na mga bagay-bagay, dahil pa na intindahanin maray ba ko? Yung nga po, ang apod ko nga po, so, kayo man ni Marcos, hain na. Hinda, magday ko na, isikunahin na ito. Pero, ang gusto mo sabihin ng mga Marcoses, talanggana si Bongbong Marcos, dapat, kung yung dapat ito, ikalos itong kayamanan. Ipahanap ta yan sa mga tresurante. O sige, tabi. Sige, tabi, Tia. Hindi lang po ito. Tabi. Iya po nga niya. Ay, nako. Sige po, mag-ingat-ingat po kita, tabi, ha? Ingat nin todo lang, kaipuhanan po yan, tabi, ha? Padingnal, sige na, ma-bye-bye time na kita, tanganing ang masunod na programa. Makapoon sa tamang oras. Yan na po na pinagasabing respeto, Padingnal. Yan, ilaog mo dyan sa mga natada. So kayang maakomodar. Tanganing ining fel at paglaog ta, belo-belo na kita. Salamat kan sa ino pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo.